No me veo. Ahora sí. Hola, hola, ¿cómo se ven? Súper, hiper, mega bien. Bueno, pues el video de hoy se trata de dibujando con los ojos cerrados challenge. Pues sí, bueno, un montón de cosas. Y pues este es mi tercer video porque el anterior, ¿se acuerdan que yo les dije en mi Instagram? Por si no me siguen en Instagram, abajito en la caja de información les dejo todas mis redes sociales, pues para que estén más comunicados y eso. Bueno, pues Vamos. bueno, como les comentaba en mi Instagram, el video que yo había grabado con mi prima María, al subirlo se me había borrado, que porque YouTube fue actualizado, que no sé qué, que no sé cuántas. Bueno, un montón de cosas que me da piedra pensarlo. Bueno, entonces sin más bla, chicha, vamos a comenzar. Bueno, sí, yo sé, parezco una hippie, pero pues, ¿qué se le va a hacer? Aquí tengo los papelitos, que por cierto son 5 rondas. Bueno, después vamos a sacar el primer papel. Acá mi asistente personal me va a escoger el papel, que por cierto es mi primo, que me toca dibujar una muñeca. Espérense a ver, ojalá que no salga torcido. Bueno, ahí dice muñeca. Que ya me va a llegar la cabeza. Bueno, entonces pues vamos a dibujar. A ver, espera, fijo muy bien el cuaderno, listo, y vamos a comenzar. Contabiliza el tiempo, 40 segundos, por favor. Ya. ¿Ya? Terminé. ¿Cuánto hice? ¿Cuánto tiempo? 25 segundos. ¡Ah! ¡25! Bueno, pues... what? Este es el resultado. Esto supuestamente tiene que ser una muñeca. Es que la cámara no la fijo bien. Bueno, una muñeca. Bueno, la segunda ronda. Bueno, ahora mi asistente personal me va a elegir el papel, que es... Ah, está fácil, ¿a que no? Un sol. Toma. Bueno, pues vamos a contabilizar el tiempo, por favor, me avisas. 1, 2, 3. ¿Ya? Ya, páralo. Ya. ¿Cuánto hice? 10. Les quiero aclarar que yo trataba de hacer un sol con carita feliz. Díganme qué es esto. O sea, Santi, ¿qué es esto? No. Bueno, pues vamos con el tercer round. Bueno, ahora mi asistente personal va a elegir otra vez el papel. ¿Me veo linda con esto? No. Ay, también está fácil. Unos. Bueno, pues vamos a dibujar. A ver, contabiliza, espérate. Contabiliza el tiempo, por favor. 1, 2, 3. ¿Qué estoy haciendo? Aquí las orejas.
Ya, yo creo no hice más. La carita feliz. ¿Listo? ¿Ya? ¿Cuánto hice? 28 segundos. ¡Ya! Miren este oso tan maravilloso con dos cabezas. O sea, ¿qué me pueden decir? ¿Qué maestra soy, no? Bueno, pues, vamos en el cuarto, ¿cierto? Ay, me picó. Ay, Dios, me dolió la cabeza. Bueno, ahora vamos con el cuarto round. Bueno, pues ahora me hiciste el personal. Hay que, no sé por qué sigo con eso. Me va a pasar otra vez una hoja. Está difícil. Miren, a ver, un perro. Un perro, o sea, por favor, ¿quién escribió eso? ¿Qué? No, yo no fui, fue mi mamá. Bueno, ¿listo? Contabiliza el tiempo, por favor, me avisas. 1, 2, 3. ¿Qué hago? ¿Qué hago? ¿Qué hago? No sé dónde estoy, no sé dónde estoy ni siquiera parada. Ya, yo creo. 25 segundos. Ay, no. ¿Qué es eso? Ay, miren esto. Miren mi perro. Ay, pero las orejas quedaron lindas. Bueno, no. Bueno, ahora vamos con el quinto round. Bueno, ahora vamos con el quinto. Que estén personal, o sea, por favor. Ay. ¿Qué es? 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 Ay, Dios mío, es un gato, un gato, un gato, un gato. Me cholé. Sí. Bueno, pues contabiliza el tiempo, por favor, me avisas. 1, Espérate, espérate. Ya. 2, 3. Por acá. Es que así no es el gato. Vamos a hacer por acá. Y el estómago. Y escribamos gato, a ver si me queda bien. Ya. ¿Cuánto dice? 24 segundos. Ay, quedó parecido. Muy parecido. Un ojo en un... Ay, no. Sí, quedó parecido a mí. Hasta dice gato. Miren esta hermosura. Ay, ¿qué? No. O sea, por favor, quedó lindo. Por favor. O sea, ¿cómo van a discriminar? Bueno. Bueno, espero que les haya gustado muchísimo este video, que le den muchos likes, que se suscriban a este canal. Abajo en la cajita de información les dejo todas mis redes sociales. Y bueno, hasta aquí el video del día de hoy. Chao.